Selamat pagi Ibu, saya Kak yang akan bertugas pada pagi hari ini. Saya akan mengedukasi batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Ibu dan jalan nafas Ibu supaya efektif. Baik Ibu, saya akan mencontohkan yaitu dengan menarik nafas 3 kali dan hembuskan pada nafas yang ketiga kali. Baik Ibu, saya akan mencontohkan caranya yaitu tarik nafas menggunakan hidung dan hembuskan dengan membentuk mulut O. Dan tarikan nafas yang 3 kalinya, menahan perut lalu batukkan. Baik Ibu, kita mulai tarik nafas dulu. Baik Bu, itulah tadi edukasi mengenai batuk efektif. Saya dari ruang perawat. Terima kasih Bu. Selamat pagi Bu, perkenalkan saya perawat Adin yang bertugas pada hari ini pada pukul 8.12. Di sini boleh disebutkan sebelumnya nama Ibu siapa? Berarti benar ya Bu atas nama Ibu Yuke. Pada pagi ini saya akan mengajarkan cara batuk efektif yang bertujuan untuk menghilangkan sekret. Apakah bisa kita mulai Bu? Yang pertama, letakkan tangan di perut bagian atas, lalu tarik nafas melalui hidung, tahan selama 4 detik, lalu keluarkan melalui dengan bibir yang biru. Satu, dua, itu bisa coba taruh tangan di atas mulut, baru tarik nafas dalam, tahan selama 3 detik, keluarkan dengan bibir mencuci. Tapi pada lagi ada batukan Lalu yang ketiga, Ibu bisa melonggarkan batuk, lalu batuk dengan sekuat-kuatnya. Baik Ibu, tindakan sudah selesai dilakukan. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Baik, apabila nanti perlu bantuan lagi, Ibu bisa memanggil saya di next station. Terima kasih Bu. Selamat pagi Ibu, perkenalkan saya Pengawal Alfindo, saya perawat bertugas pada pagi hari ini. Sebelumnya, apakah benar dengan Ibu kita? Saya akan mengajarkan bagaimana cara melakukan batuk efektif, yang dimana ini bertujuan untuk mengeluarkan sekutu dahak yang ada pada tenggorokan Ibu. Apakah Ibu bersedia? Pertama-tama saya akan mencontohkan bagaimana cara melakukan batuk efektif. Yang pertama itu tarik nafas banyak 3 kali. Ditarikan nafas ketiga itu Ibu menahan selama 3 detik. Baiklah Bu, bisa kita mulai. Nafas. Tarik nafas. Tarik nafas dan tahan selama 3 detik. Boleh dibuang Bu. Lalu mungkin itu saja prosedur cara melakukan batuk efektif. Bagaimana perasaan Ibu? Apakah Ibu sudah merasa lebih nyaman? Ibu, jika Ibu menggunakan saya berada di stasiun dan Ibu bisa memencet tombol di sini. Terima kasih Bu. Perkenalkan, nama saya Anissa Ismiati dari kelas SR1B. Kalau boleh tahu dengan siapa? Di sini kita akan melakukan edukasi batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Di sini saya akan menjelaskan terlebih dahulu prosedur batuk efektif. Yang pertama itu gerakan yang pertama, tarik nafas menggunakan hidung, kemudian hembuskan menggunakan mulut dengan membentuk jempol. Gerakan yang kedua itu diulangi lagi ke gerakan yang pertama, kemudian yang gerakan ketiga itu tarik nafas menggunakan hidung lagi, kemudian ditahan 3 detik, kemudian lalu dibatukkan. Baik, kita akan melakukan tindakan batuk efektif. Kakak boleh mengikuti saya. Tarik nafas, hembuskan. Ulangi lagi, tarik nafas, hembuskan. Kemudian yang terakhir tarik nafas, tahan 3 detik, 1, 2, 3, batukkan. Tindakan batuk efektifnya sudah kita lakukan ya Kak. Apabila Kakak merasakan hal yang sama seperti tadi, Kakak boleh melakukannya secara mandiri. Terima kasih.
pagi Ibu. Perkenalkan, saya perawat Anja yang akan mengajarkan Ibu batuk efektif dengan tujuan untuk mengeluarkan dahak yang ada pada Ibu dan memperlancar jalan nafas Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baik, sebelumnya saya akan mencontohkan Ibu bagaimana cara untuk batuk efektifnya dan nanti akan langsung Ibu praktekkan. Mengerti Ibu? Di sini kita akan melakukan 3 kali penarikan nafas, di mana penarikan nafas yang ketiga sebelum dibuang Ibu akan tahan dulu dan tahan di bagian perut dengan tangan. Pada saat saya menghitung 1 dan pada saat hitungan ketiga Ibu akan buang. Mengerti Ibu? Baik, saya akan praktekkan dulu ya Bu. 1, 2. Pada saat hitungan ketiga Ibu akan batuk dan mengeluarkan nafas. Kita langsung saja mulai pada Ibu ya. Tarik nafas dulu. 2. Tarik. 2. Tarik. Tahan. 1. 2. Bagus sekali Bu. Batuk efektifnya sudah kita lakukan. Jika nanti Ibu ingin batuk lagi, Ibu bisa menggunakan batuk efektif seperti tadi, bisa dilakukan secara mandiri. Jika Ibu ingin butuh apapun dan butuh bantuan saya, silahkan tekan tombol yang ada di sana. Baik, saya permisi ya Bu. Saya akan menjelaskan tentang batuk efektif. Dari nafas yang tadi itulah tadi cara mengedukasikan batuk efektif, kami bisa menerapkannya di rumah. Terima kasih. Selamat pagi Bu. Perkenalkan saya perawat Hari. Saya bertugas pada pagi hari ini mulai pukul 8 pagi sampai pukul 2 siang. Kalau bertahu bersama Ibu siapa? Karlinda. Ibu kita contohkan pada waktu Bu. Baik, Ibu benar bisa. Pada pagi hari ini Bu, kita akan melakukan edukasi batuk efektif yang dimana tindakan ini bermanfaat untuk mengeluarkan dahak serta memperlancar pola napas Ibu. Tindakan ini membutuhkan waktu 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Nah, tindakan ini ada 3 tahap, yang dimana tahap 1 dan 2 itu Ibu langsung hempaskan napas. Yang ketiga itu dalam hitungan ketiga Ibu batuk ya Bu. Apakah bisa kita mulai Bu anaknya kan? Ibu tarik napas. Tarik nafas dulu. Tarik nafas dulu. 1, 2, buka. Batuk. Baik. Ibu tindakannya telah selesai dengan menggunakan Ibu. Ibu apabila Ibu mengalami kondisi yang sama seperti tadi, Ibu bisa melakukan tindakan tadi secara mandiri. Ibu silakan untuk melakukan. Baik Bu, boleh saya izin cek dalam hal ini. Baik Bu, boleh Ibu sebutkan nama alat Ibu untuk mereka malam 2020. Baik Bu, di sini baik mereka kita akan melakukan edukasi batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan atau dahak yang ada di dalam tenggorokan Ibu. Baik Bu, boleh Ibu ikuti saya. Ibu kami boleh
Apa-apa atau butuh bantuan Ibu bisa panggil saya di ruangan ataupun dari nada sebelah Ibu. Selamat pagi Bapak. Ya pagi. Sebelum perkenalkan, saya Dewa Maris Marahayu. Bapak bisa panggil saya Dewa. Saya di sini telah menuliskan pagi hari ini. Sebelumnya apakah benar dengan Bapak bilang? Ya benar. Baik Bapak, di sini karena Bapak melalui bantu bertahap, maka di sini saya akan melakukan edukasi tentang cara bantu efektif dan saya akan membantu Bapak untuk mengeluarkan sistem yang ada pada Bapak. Sebelumnya bisa apakah Bapak bersedia? Dan tentu saya akan contohkan dulu terlebih dahulu, baru nanti akan Bapak sampaikan. Pertama-tama itu Bapak tarik nafas dulu sebanyak 3 kali, kemudian untuk yang ketiga kalinya Bapak tahan langsung Bapak lakukan ya. Bisa dimengerti? Kita langsung lakukan dulu ya Bapak. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas lagi, keluarkan. Yang terakhir tarik nafas Bapak tahan lalu keluarkan ya Bapak. Oke Bapak, ini sebetulnya sudah keluar. Terima kasih atas kerjasamanya Bapak. Nanti kalau Bapak ingin bantu lagi, boleh Bapak lakukan sendiri atau boleh minta bantuan kepada keluarga Bapak. Jadi mengerti Pak? Terima kasih Bapak, saya izin pamit dulu. Permisi, perkenalkan saya perawat Dea, saya bekerja pagi hari ini. Boleh cek belakang boleh sebutkan nama dan tanggal lahir? Tika, halaman Februari 2004. Bapak Ibu, kita akan melakukan bantu efektif untuk mengeluarkan dampak dari tenggorokan. Sebelah kanan. Apakah Ibu bersedia? Bapak Ibu ikuti saya ya Bu. Saya nafas. Tarik nafas. Keluarkan. Tarik nafas. Tahan 3 detik. Ibu, apakah Ibu merasa lega setelah melakukan bantu efektif? Baik, terima kasih Bu. Saya akan kembali ke ruangan perawat. Jika ada pertanyaan atau bantuan, silakan tekan bel aja Bu.